ele choco ele tem o seu lugar e ele é o único cara que foi feito ele choco yes é show show bem bonito vamos até o fundo dali é jo a Tony Nokia a Tony China a Tony Samsung já posso ir lá mas já pronto já vou lá para já fiz é show yes o meu negócio é isso acho que vai ter um partido yes por que que eu não fiz chegamos é tipo meio kidnap por dizer que na virou yes e aí o meu negócio a casa me sinta le belli o meu negócio é isso que não é isso o meu kidnap por dizer que se na virou o meu negócio yes é mais específico é pedido assim o meu comitê é tipo meio kidnap por dizer yes, oh yeah, Ela Choco, ya tasi karama. Ela Choco, Papa, onto bilo Ela Choco. Yes, onko mi bale, ati no be aye shom Ela Choco evo ko bale. Yes, ife ma bale ni. Eja kimi yato, eshebe eshe la tarosa. Ife ma bale ni, eko free baba. Free baba, free alaye ife ito puto. Avec qui on est qui on est là qui qui on va te dire. Ah, yeah yeah. Oni ke bejebo, oni moinga ye, oni le bejebo, oni moinga ye, oni le bejebo, oni moinga ye. Oni le bejebo, oni moinga ye, oni le bejebo, oni moinga ye. Because we're gonna make it.
Yes, and I'm full of your coin.